Okay, kardom, nemen Klarbong Tisso, lapen non nanglitum kelang bom lake Klarbong Good Life. Lasi pini avideo chethan nang sedang lake bitu kopilo, kadokave ta chini, lapen kadokave hem ta do. Bitu jatni do, hem along kedo bitu lapen hong, mate bitu kili. Bitu aphan langnam et te hijim tha ave. Bonta ladak microscope pen langnam etlo pulote ladak isi kethe dung kahijim meme lapen e-ok apran aphan keheno the dung ason do. Lasi kosonlo chethan nang sinang. Ok kejor atum bitu hungdet kopi pulo, athe latum ladak masi kecho lapen ladak masi kepati. Lasi main kachere nangji ke lake nang an vanlo. Bitu atum jasemet kedo lake aketer ahormu alongsi do, mate kopine kethitang adim, mate kanem thu, mate hi hai hai alongsi do. Lasi laso bitu hadak kebon nangtang pensi nang an van alongsi nang kangjar, la an van alongsi nang kebon pulote kosonlo mathatha. Lasi ilitum charju sinang. Nangli an chochedet ahut, nangli an van chibi pame mate chikup pame kalo ma. Bitu ke bihek apot konane angkok aso pen along tame lut un. Lasi nang an van chikup pame ka mate chikup krang ahut ladak lut chok pen nang an van along kebon pute ladak aketer ro etlo. Ilitum ke chetheklonglelo, sitame nangli labangso a-an kecholote lake nangli aketer ahormu si kecholo. Penang an atum a-ok apran kememedet keso kelongret lake lapen ta isi angthek mate lapen ta isonlo. Lapen nangli an chohorhe aphrang nangli kasu checham pamelo ma? Penang an amonit atum lapu kali. Kecham tang bikokpo, mo an kecho apor lote ako lapensi chodeng nungphit titi chamche. Matha damtha, nangli kasu chechamche pensi lapu deng nungphit te ladak aduk lapen kopipine bitu lason kebon tang hai seme doji. Lasi lahai pensi iphu keso ipok chokor ladak pensi pangchenglo. Lasi nangli kachere nangji ke nangri dengsi do, aso aso ahormu pen tame ilitum e-ok epran aphan chelana mate chinghon nangji. Lasi kadokave ta kecheng lang neli channel kevang atum aphan, neli channel Klarbong Good Life along subscribe tha. Lasi awareness video nangtum kelang long aphan lapu arvi kate lapu ar-e same lang-ik tha. An hello, kardom.